Eh beh, xe l'apuntato che telefona al maresial. Speta, speta, speta. Quanto? Speta. Quanto? Dixe, maresial, cosa che xe fa? Che xe stà un omicidio in via Giovanni Pascoli al civico 24. Cosa xe suceso? Xe suceso che na dona ga copà so marìo. Ah, ga dito, come xe stà? Che ga dà, maresial, 40 corteae. Cazo, ga dito. Dopo ga dito, no contenta, ga dito, no, co na masa da baseball, e che ga spacà tuti i osi. Porca putana, ga dito. E dopo ga dito, co un corteo, ga dito, e che ga taià la testa. Ma sacramento. E pa finire, co na tanica de benzina che ga anca dà fogo. Porca putana, ga dito, ma se sa el motivo de sta colera, de sta roba? Sembraria, maresial, che a se ga incasà quando che a ga visto so marìo caminare dove che a gavea apena lavà. Pa sta roba qua, sì, maresial, pa sta roba qua. E a ga dovìo osare, sta. No, maresial, so dovìo spetare che se suda par tera prima. Che xe un capolavoro, eh.